manda ochuluka oposera 100 amapezeka ofukula ndipo mitembo simadziwika komwe imapita, ndipo deralo anthu anali ndi mantha woopsa kuti mitembo ikupita kutiko. Koma kenako kunapezeka kuti madolo awiri awawa ndi omwe amasowesa mitemboyo, ikakhala kuti ndi ya fresh nkumaphika ngati nyama kwawoko moyo nkumapitilira. Izi ndesi zikuyenera kuoneredwa ndi ana athu izi chifukwa nzozizirisa m'maondo ndipo zikupereka mafunso ochuluka zedi kuti munthu wabwinobwino asankha bwanji kumadya nyama ya munthu nzake. Mati anthu awawa ndi ndani ndipo ndi akutiko, nanga kenako zinawathera bwanji, moyo wawo wa tsiku ndi tsiku umawayendera motani. Ndine Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitirira osayiwala kutsatsa malonda anu aja ndife mu video ikubwerayo. Tidziwise anthu malonda anuwo, tilankhuleni kuti mumve zambiri. Nkhani ya Ngati ikhala yochititsako mantha komanso yobalalisa oonera choncho omwe mumadana ndi nkhani zoti mudzikalota chonde mutha osaonera video iyi. Dzina lawo ndi Muhammad Alif Ali ndi twin brother wake Muhammad Ali Farman. Nkhani iyi inachitika mdera lina ku Punjabi, dziko la Pakistan. Kuti ziziyamba tsiku lina mwezi wa April 2011, family ina kumenekoko inapita kumanda kwa m'bale wawo Saira Pavin wa zaka 24 zakubadwa, yemwe anayikidwa m'manda mwa dzulo lake atamwalira ndi nthenda ya kansa. Ndipo atafika anali odabwa kuona kuti pamalopo ndipo oneka ngati pamafukulidwa ndi kukwiriridwanso, ndipo iwo amaganiza ndi choti mwina nkutheka kagulu ka anthu okuba mabokosi anafika ndipo atenga bokosi m'mandamo. Anaganiza zokumbanso kuti aone, ndipo zodabwisa anapeza kuti bokosi lili mommo koma thupi la Saira mulibemo. Changu anayimbira apolisi ndi kuyimbira akuluakulu ena aderalo kuti adzaone za malo zazo. Nkhani inazizimutsa anthu ambiri poganiza kuti ndi ndani angabe thupi la munthu m'manda kwenikweni kuti azikapanga nalo chani. Anthu ena ankati mwina ndi anthu okhwima omwe akufuna ziwalo zina ndi zina kuzokhwimako, pomwe ena ankaganiza kuti ndi anthu aza sayansi omwe akufuna kukapanga ma experiments awo ndi thupilo. Izo zinali zoganiza chabe za anthu. Apolisi anayamba kupanga kafukufuku ma street cameras omwe anali around kumanda kuja, kuphatikizapo pokufunsa anthu ozungulira around mandawo. Mkulu wina wake deralo anati anaona azibambo awiri usiku wapitawo akutuluka kumandako, zomwe zinamatcha ndi footage ina yomwe anayipeza mma street camera ankayang'ana aja. Ndipo apolisi anazindikira mmodzi mwa anthu ankatuluka kumandawo kuti anali Muhammad Alif Ali wa dera lina lotchedwa Deria Khan. Gulu la apolisi motsogozedwa ndi wamkulu wa deralo otchedwa Fakabati anafika ku nyumba kwa azibambowa. Atafika ku nyumbako anapeza Alif ali chigoneleni akugona, winayo kulibe, ndipo anapezanso mulongo wawo yemwe ankakhala naye ooneka ozelezeka komanso bambo awo osaona ndi oonekanso kuti sizimayenda mmutu mwawo. Anagwira Alif ndipo atalowa chipinda china kumenekoko anapeza zododomesa zoopsa ndi zosamveseseka. Pomwe ndikupitirira ndi nkhani ndikudziwiseni kuti ife Ndini Studios timakhala tikugulisa katundu osiyanasiyana wapamwamba online. Timatumiza dera lina lililonse lomwe inu muli kumalawi kuno. Tsiku ndi tsiku timakhala tikutumiza malondawo ku WhatsApp group lomwe tili nalo. Afunseni anzanu tapanga nawo kale malonda ndi omwe angakusimbireni za kukhulupirika kwathu. Kwa omwe mungakonde kupanga join group lathuli ndisiya link mu comment box. Atalowa ku chipinda kuja anali odabwa kumva fungo la chilendo likutuluka ku chipindako la nyama yomwe inali mu mpoto wina omwe unali ukuphikidwa pa nthawiyo. Maspice osiyanasiyana atathiridwa mmenemo. Apolisi ena mpaka ati amasanza anapitiliza kupanga chipikisheni, ndipo pansi pa bedi anapeza plastic yomwe munali mtembo wa mzimayi timanena uja Saira Pavin, koma miyendo yake itachosedwa steki yonse. Fungo lonyasa likumveka mmenemomo kuntundaku kuli kwabwinobwino koma ziwalo zina palibenso. Mabrothers awiriwa anamangidwa ndipo nkhani inali ponseponse kwawoko, koma zomwe anaulula kenako zinali zopitilira kuopsa kuposa anapezazo. Atawapanikiza mabrothers anavomereza zoti anafukuladi thupi la nsikanayo cholinga azikadya nyama yake kuphatikizapo. Iwo anaulula kuti akaka sikoyamba akhala akufukula mitembo yambirimbiri kwa nthawi yochuluka, ndipo pafupifupi mitembo yokwanira 100 iwowa anafukula
anafukula ndi kudya. Iwo ati ngati pali chakudya chomwe ankadya ndi mtima wawo onse ndiye ndi nyama ya anthuwo. Iwo ati akamva zoti dera lina lake kwayikidwa maliro atsopano amapita usiku nkukafukula akadali wa fresh nkumakadya. Ndipo ati akafukula ankakwirira bwinobwino kuti pasaonekere ngati pafukulidwa nchifukwa chake sankagwidwa, koma tsiku ilili ati anapanga mistake yosakwirira bwinobwino nchifukwa chake anagwidwa. Iwo anaonjezera kuti iwo kalelo ankadya nyama ya agalu komanso nyama ya fresh ya anthu, koma anasiya nkumadya ya anthu ili yophika. Munthu wina poyikira umboni anati iwowa amapanga izizi chifukwa iwowa amalumikizana direct ndi ziwanda zomwe zimawathandizira mu zinthu zambiri monga kuloza anthu, kuchiza anthu, kupha anthu pobisala mu dzina lija lomwe anthu amati matalazimu. Ndi ngolongosolapo pang'ono zokhuza matalazimu. Anthu ambiri amaziwa matalazimu ngati ndi njira ya Chisilamu, koma matalazimu si Chisilamu, koma za anthu omwe amalumikizana ndi ziwanda pobisala mu dzina la Chisilamulo ndi kumatembenuza malembo a buku lolemekezeka la Qur'ani kumailemba mu reverse ngati njira yokhala against Mulungu. Chidule izizi nzausatana si za Chisilamulo pang'ono ndipo zili kutali ndi Chisilamu. Nkhani ndi yayitali koma ndithamangise kwinaku. Koti linati mlandu uwu ndi ovuta chifukwa m'malamulo a dziko la Pakistani kunalibe malamulo oti munthu okudya nyama ya munthu chilango nkukhala chotani. Choncho anatchajidwa kupita ku ndende anthuwa kwa zaka zokwanira ziwiri zokha basi. Anthu a mmuzi anali okwiya ndipo mademo amachitika pena paliponse. Anthu amaotcha zitayala cha mtundu wanje anthu adya nyama zambirimbiri awa nkuwatchaja zaka ziwiri zokha. Anthu a mmuzi anakwiya nacho chigamulocho ndipo awiriwa anakasevadi zaka ziwiri zokha nkutuluka. Ndipo tsiku lomwe ankatuluka anthuwa, anthu a mmuzi anavutanso kumati kuti anthu awawa angowapha awaotche. Anthu awawa sakuyenera kupezeka ku deralo ndipo apolisi anawatenganso nkukawasunga temporary, ndipo kenako anatulusidwa nkupita kukawasiya ku dera lakutali komwe kuli achibale awo kumeneko ku chifupi ndi achibale awo kuti azikakhala ku Delia Khan kutali ndi deralo nkukayambakonso moyo wasopano. Mu chaka cha 2014 apolisi dera anapitalo analandira kuchokera kwa maneighbors akomwe ankakhala anthu awiri awawa. Khoi inali yoti azibambo ajanso kuti kunyumba kwa iwoko kukutuluka fungo loopsa, ndipo apolisi atafika anapeza awiriwa akuwiritsa mutu wa mnyamata yemwe anamwalira mwadzulo lake. Apapa apolisi anawamanga ndipo anakalowa khoti, ndipo kenako anatchajidwa kupita ku ndende kwa zaka zokwanira 9. Apa boma la Pakistani linakhazikisano lamulo m'malamulo a milandu kuti munthu okudya nyama ya munthu azikhala ku ndende zaka zosachepera 15. Ndipo kufika pa tsiku la lero Pakistani ili ndi malamulo oti munthu amene angapezeke akudya nyama ya munthu ndithu akaponyedwa ku ndende kwa zaka zosachepera 15. Musayiwale kupanga share nkhani yali ndi m'bale wake.